8 orang korban kapal karam di perairan Laut Tanggamus, Lampung masih hilang. Sebelumnya kapal motor Maulana asal Jakarta itu terbakar dan karam Sabtu lalu. 25 anak buah kapal berhasil diselamatkan. Tim SAR terus berupaya mencari 8 korban kapal karam di perairan Tanjung Belimbing Selatan, Kabupaten Tanggamus, Lampung. 2 kapal Basarnas dikerahkan untuk mencari korban di tengah cuaca buruk di Laut Lampung yang dilanda angin kencang dan ombak tinggi. Cuaca di sekitar perairan Lampung ini kurang bersahabat, angin 20 knots dan tinggi gelombang 2,5 sampai 3 meter dan rapat. Sehingga saat ini KN SAR Basudewa menghentikan pencarian dan kembali berlindung di sekitar Pulau Sebesi. Sebelumnya, KM Maulana asal Jakarta terbakar pada Sabtu pagi. Kapal nelayan berisi 33 ABK itu rusak berat dan akhirnya karam. 25 ABK selamat dan berhasil dievakuasi, sementara 8 rekan mereka masih hilang. Seluruh korban selamat telah dipulangkan ke Jakarta melalui pelabuhan Muara Baru. Aris Susanto melaporkan dari Tanggamus, Lampung.